Assalamualaikum kawan, Adung di sini. Di sini PC saya berantakan. Ya, karena meja ini mau dipakai buat anak saya belajar. Oh ya, ini action cam saya, merek Kogan. Ntar kita bikin videonya coba ya. Langsung aja kita cari wadah buat komponen PC saya karena saya lagi bokeh buat beli casing. Yeay, si Pika. Pika itu artinya Pika sebelen. Kalau boleh settingan. Ya, Rizwan. Apa ya? Ini aja kali ya. Saya punya beberapa kayak gini, ini aja lah. Oke, kita udah bersihkan, kita tunggu kering dulu. Saatnya kita rakit. Di sini terus gimana lagi ya? Kita pasang AGP-nya. Oke, sip. Ntar yang lainnya di bawah aja ya. Untuk lubangnya saya pakai cutter dipanaskan. Hati-hati ya, kena gores. Ya mungkin ini penampakan bagian belakangnya ya lumayan lah. Tinggal mikir jalur untuk power supply-nya. Mungkin lewat sini kali ya. Ya lewat sini aja lah. Ya kawan, ini sudah saya rakit semua. Ini tinggal atasnya kita kasih papan buat monitor. Ya kawan, ini sudah dipasang. Kita coba colokan dan ada pesan HP istri saya. Kita nyalakan. Kok nggak nyala? Lah, stabilizernya belum dinyalakan. Oke lah, kita nyalakan. Ini keyboard, mouse, oke.
Lah nggak bener nih, harddisknya satu lagi nggak kebaca. Ntar lah saya pasang ulang dah. Oke kawan, mungkin cukup untuk sekian video kali ini. Like jika suka atau dislike jika kurang menarik buat kalian. Jangan lupa subscribe agar saya semangat untuk buat video lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ayah dudung.